Banyak orang menganggap capung cuma serangga biasa. Padahal mereka adalah pemburu udara yang luar biasa. Seekor capung bisa memakan lebih dari 100 nyamuk dalam sehari. Mereka bisa terbang maju, mundur, melayang, bahkan berbelok seketika. Dengan penglihatan hampir 360 derajat, capung sudah menjadi predator mematikan jauh sebelum manusia mengenal pesawat tempur.